Si, pwede to pabaho or paside. Numaan sina. Kay este na punta o akita sa leer, roots. Ah, sige. Kanaton chene ko sa ta certified. Kamote season harvest to. Oo. Pero actually, at subay ala, walang le, partner lang le este. Kaya na si sila mga symbiotic relationship. No? Si por ejemplo, habla el subay, chene aya ugulay. Karga yo kumbo, karga kalele, di pa pala niya. Oo. Este mga mealybugs, el hombre lang man si tabula, el mujer naman si tabula. Kasi oh, mga white lice, mealybugs, no? So, sina, kumuha natin ng sina, oh, mas pero hapon dito yung sipon ito, luma puwerte. Ake lang mga example eh, siya lalabat Europa, aka segundo en akwada. Ake lang. Amo nang tumega-rega. Oh, si pone oil, akal mga akil ya prito kabar kini pekeda. Ake prito oil, umakel akel numa use oil the truck o the motor kay kema sembra. Caliente kay. Sila sir, may dishwashing daw. Si, pwede tayo ka dishwashing na, pero kumpra pa gato, tanong mga talakaron pa, or di kita gasta. At alang ikasigundo ha, ikasigundo yung nagwada de lavada. Kasi aquel primero, fuerte pa gater. So, si fuerte to yung niya po, takaba si Kyle Ojas. Si takaba Kyle Ojas, meaning so, fuerte dito yung habon. Pero si Nita Kyle Ojas, meaning, okay lang, sakto lang. Por eso, ang mga katablayo, para masakto lang, ang segundo na kuwada. Si washing machine, washing machine. Akel, automatic, baka automatic this washing machine. So, tabuta man siya primero. Kapag pone sila ulit agua, aka segundo butada. Pero si manual lang, pronto lang ato sabi. Eh, ito man taas eh. O, buta tulo una, ang second, amo turega na. Siyembra. Oh, si Jenny pa to iro talima kagit at turega. Oh, muri sapa kalal kagit. E Jenny kami antes iro, ang din kagit pa kunya si o, doon may pelo na detrás. Kana besyo la barriga, Hindi dura punit el pelo. Ya kaba punit karapata pati kwan kuto. So, kabay kita na insekto, Jenny pregunta, pero kano ustedes, baka para pwede kita man-answer. No? So, na-harvest siya kita. Kabay man kita man maintain, yan insekto, sabi ustedes kilaya mira, si man harvest namin ustedes, natalong siguro, sabi ustedes mira, on the view, pati muda. Oo. Tumatin pichi pichi kay pobre man. Pobre na talong. Bueno, kung otro talong ta pichi kay tanduro na otro talong ito talata. Oo. Yung so, naradish kilaya kita sabi si sakto yale. So, dyan si edad. Ang kataba kita, days of maturity. So, el radish, tali lang sa 60 days or 2 months, pwede ito na naman harvest. Or, si mira to kung nita subi alin na chera, pwede akel. Oo. Kalampalaya kami, 45 days, pwede kita man start harvest. So, si mira to kung nalampalaya, kadisiyube na, do si part ya, iya pilitan, na di si physical, meaning pwede ka na naman harvest. Dumating man harvest ang bien, pilit mo kat mga bena, meaning muda pa kayo, sayang. Sayang. Eh. Kaya pa kalala man, meet pa kalala this potential size, this growth. No? Eh, pecha yung mustasa tamen, siyempre, pronto naman kita mira, pero tali lang sa LT Suyo up to 28 days from simillero. Pero si sale na transplant, 12 to 15 days lang siya. Harvest siya. Kasi na simillero, 10 days lang siya. Pinaka-alto, man-transplant at tugunili. Oo. Oh. Tomates tamen, tali lang tamen Ellen na 50, 60 days or 2 months. Pero tomates kasi, esperat pa ito kung nila madura. No? Si for consumption ng nakasa, so man-harvest kita maduro. Pero si dito yung production na pended to, so tan-harvest eh, hindi si maduro tan-harvest kayo. Maribalan. Akel, shiny ele na kerere keda, kerere keda red, pero hindi akel red kayo. Kasi man-harvest siya to ke red, kinta ka na dyan na market, bukbuk yakin. Oo. Oo. So, Colorado, so tan harvest eh, up to mga 85 days or 3 months tan harvest. So, panya katel. Sila viejo ya. Kasi este también, opposite con este tan harvest muda. Oo. Oo, mga 60 days, pwede ito man harvest. No? Igual ang TL edad pati na Marcoso. So, si viejo este, tiene que 77 chucha uñas. Na pobre, man kay kumpra pura, chucha uñas ang sinaw. Ay, si Duro. Si Duro niya. Ah, Oo, kanya, duro peleo. Oh, kapag adentro, kanya, greso pipita, greso yan. So, dapat kun este, up to 45 to 60 days, harvest ito. No? So, este tamen okra, same lang tamen. Dapat, muda. Eh, si viejo, Pwede ako. hindi, pwede kome. Yung mga doon na doon, may ilo na boka. 5 days, 30, pwede sa mga harvest. No? At okra. So, depende na growth, depende tamen na variety. Oo. So, tiene ustedes pregunta? Kaya di ka magita na harvest. And ending allá pues ya gitara. So, tiene ustedes pregunta para si Nuema anda kita kilayaman si Mila. Sima. Ese chera, sir. Di amon chera. Ako ni kasi kami composer, dapat takumbra kami na bagsakan. Okay lang ba, sir? Actually ka na bagsakan, base na dyan mga chinetan study ali, hindi pa ka tele ready. Kasi mostly ka chineta sa kaalitan siyembra sila dayon, Danielo pa siyembra. So, el jamon assessment ko na ken, hindi pa rin fully decompose. So si pwede to ko na ken saka, wala to ko nele siyembra. Deha na lang to ko nele. Si pwede to asi compost pit, ali, asi to trangka, basya ali ko nele, deha. Deha na ko nela sa mga 2 to 3 months. So si bulok niya kate, ako pa to saka. Kasi makamiedo kasi si Akel saka ito na hindi rin fully decompose. Manada pa sa akin mga microorganism na decomposer, alam mo kita, sila kakaida man decompose. Tali pa ken. Kasi po nito siyembra, nasa dito yung siyembra, asin decompose. Na, sige pa, muri hasta dito Dala kasi siyembra. buhaw pa yun, sir. Si, Nasa kami alya. hasta olor. Ang mga katabayan natin, once kini olor, Hindi pa. hindi pala fertilizer. Si unit ko nele ne may olor, amo yan. No? So todo content, chen pa bacteria. Pero sir, pwede kami kang itsuga ko na yun. Hindi tamen le advisable yung suga. Kasi once isugat ko na tsera, good pati bad, tamuri. Oo. So, mas bonito, deha lang to kunela si to kunela compost pile or compost pit. Kasi si once insugat to, okay lang sa ese na field. Tamanta si kami ara para insuga ko ng tsera para mata ko na yan mga bad bacteria. Kasi may problema kasi na field man eh. Ang mga good bacteria pwede maka-entra abaho. Na pero el na mga ansina oh, si suka to alin na at kumutin suka ka to, na may sila katakas. Muri kat ka todo. No? Mas bonito, asin ang tukunele. Compost pit, compost pile, kabar. Pwede tukunele para mas pronto ele mande compost, pwede tukunele pa siya EM. Jenny man sa tapende, pero karo ken. Sino ay, mas kinundihan lang kunele man ano. Si kera to mas pronto, pwede to ka kumpra EM. Jenny ka tapende ma'am, EM1. For hasten el decomposition process, kabar, tama ta ere ko ng mga bad bacteria. Hello na. Pero sino kaya to kumpra, Hello. eh, alam ko kung nila di. Nasa barangay. Si Kwan ka, decompose siya eh. Oo, Before ko oo. nele kusa, pas matrit lang, pas siya ko palit. Dili, mga noon time lang. Baka. Okay, so Jenny pa? Jenny pa? Asa makampuli na ka? Jenny pa? Nakisima mo. Nao, sige na. Tarere sila nante. Yo, Na, pa ko diri, oh. oh. Tarere sila. Dili, kay oh. Jenny pa, pregunta? Si, sir. Sige na ka ka diha. Wala. Kung gusto pa, tagaan gusto ka. ko kaya, sir, Media. hydroponics or chera? O, sige na, babalik. Equal lang na pecha yung mustasa, sinachera. Chini man yung kasimilya na lang yung karga kay ablayo baka hindi ka to ustedes interested. Ah. Lettuce, lettuce igual lang na pecha y mustasa. Masitento ko nila si Milya, kabar si Chera Tusa, igual lang ang sila. Igual lang ang proseso. Tadura lang le, up to 1 month to 2 months. Depende na variety. Oo, tsaka kasi Sa tubig, hydroponics yun. Hindi ganito. Yung mga styro, parehas lang yung seeds. Pero kung gusto mo yung yung magandang lettuce, bili ka ng yung galing Netherlands. Oo. Medyo mahal, mga 100 plus, koko lang ang pipita. Amo, ato kaya sila ka dol redondo, la kaya tamin na ka dol. Si. hojas. Manada kasi kita lettuce. Ay, chini ka di ba? Un rato lang. Eh, masimilya yun yan na kulyana na nursery chini di ba? Si, mira kami, di ba to kita? Aga keretuan tilebs, akal dol cabbage, Oo, iceberg, okay, iceberg okay. lettuce kal kalaman. Okay kay Akal palargo to leafy, romaine lettuce ke. Dito ka lang ka sinan o dol light the Iceberg kasi color. dol aqua lang. Dol light the color lang. El romaine kasi chene papa, chene pati. Por eso tapa sila mezcla. No makakuro akal lang pone, kay chinga siya pone to pait. Pait todo. Pero si Kerry, o kala sina o sina ba dol. Flower eh. Oo. Diyan kaya di ba kay Mansimilya area ng nursery. Este ka lettuce, greens eh, at kasi owas lang. Kala hojas. Tausa siya ng mga burger, sina. Nagkataba to ng mga sa mga kwan mga ang pamesa kataba sa Seranante, mga iceberg type. Oh, mucho kasi klase lettuce, kaya mira to para ng owas, mga romaine type, sina. Este at ang mga leafy lang. Sina tamen akel matatanbol, pang salad type. So muna na rin klase lettuce. Pero ati ko na to na nakaliente, akel iceberg, akel pangatanhin, hindi ka tapwede ki. Ay hindi ball. Ang sinang-sina lang leo. Pero hindi ball. Ng mga priyo lugar, Pwede. ang ball kasi. Este, pwede tikin ng mga lola area, mga sina. Nakaliente romaine. Mga kaliente. At katapos na rin natin ang pait, lampas siya ka na tiya. Alam pa siya. Oo, lampas na tiya or fertilizer palta, paano kaya duro, sina. Pero sinigat variety pa yung pait, madata. Oo, manada ka tata. Pero, si hindi pa kalampas na tiya, hindi pa kamapait. El problema que naman Santo Niño, may tira o nang nakasira pa sila. Si, amo sir uno nante. Amo ka na nante yan discuss kita si primero dito yung planning. Yung dito siyembra. El uno chera. May problema. Oo. Tira o nang mayan doon sa kasira. So, umeste, container to ang sina. Kumpra to chera. Pero si kere ka kimang garden, pwede naman. Mucho magkita akwera, pwede ande, pwede sa kachera. Pero, most kami naki, si kere to at ang nueva chera, pwede to man hydroponics, abuela. Ito, punta yan, garden yung tayo ng example, kaya kasero kami no tira. Ano tinilang? Sa kato, O, ito yung garden yung tayo kasato. kabasaka. Na si Liget pwede, si Kere ka tumang garden, pwede tuman hydroponics. Ah, walang tuusa. Kaya naman tabende online yung mga solution. Set. Diba? Depende set ya. Oh, kaya tabende, kaya ta sige box, kaya ta sige nutrient solution, kaya pa ta sige similya. Ito punto naman, el area tisel. Kung di ni area, 90 meters lang to Oh, dito, dito ni. Napaso yan lang. ito, na nakuran. Oh, sino? Ano mga Mucho man kita type. Siya kita vertical type, as ito pilit na dingding, kumaso, sino, pilit. Oh, o hindi, alam mo din tinatatu pasol, mas itong bilog. Paso lang. El problema na coral, una pa el laser. Kung negosyo yun, yung matutinra. Kumpra lang. Pwede to hangin. Sinira to yan na West Metro. Kung sila, di ba, West Metro, puro semento. Kaya sila na rooftop. Si Janet to rooftop, pwede to na rooftop. Kaya may manada ka sila gula ya arriba. O, como ese, como este casa, no, example, pone que este casa. Oh. Si no quiere tuman buling dito casa, hindi to siyempre gulay alya oh. Pero si kere gato, ano sila si dito yung determination kere to teni gulay, pwede to si Bitay la oh. Oh. Si ya pwede ba ustedes entra na BJMP? Di kailangan. May ustedes pwede entra? Ama talaga ito ulo ano. Arroz. Kwan lang. Kasi kwan man sa zero, alto man din na starch pati carbohydrates. Por eso, ta pwede naman replace na kanon. Oh, kaya na sila ya rice. So amo kag kanila ta dali carbohydrates, laman. Pero mas masustansya si come to el hojas. Amo mas masustansya el hojas. Mas malo ay akalan sila tungon nila blanch lang, lapuhan. Kasi diskuli sila dyan, kaya puro manggulay na rin. Si Eh, dato puro na 100, Si. 80, 90, mapuwersa pa. Elapon kasi, hindi si tanto ako may karne. Gulay kayo. Pati mira to akong mga Preso siya rin kada abdo mahapon. Ah, gulay-gulay na kada abdo gulay. erase tayo. Kung luto niya pon. Erase kayo. Oo. Mato habla mo otro lugar. So pare ko di zero, si nalaman, kaya naman sila kanon, so rich in carbohydrates, Todo, starch. todo violet. Ang Si. alto. Pero sa dekorasyon ng magsita sa kanong itapan gulay.